Coach, turabaramukije. Turabona ko muhejeje gutsinda urukino 3-1. Système wari warungikanye abakinyi bawe niyo bagukiniye? Bon, icya mbere ndashimira Imana, alhamdulillah, kubona twashoboye kuronka intsinzi uno munsi. Novuga yuko mu gice cya mbere twakinye nabi cyane, twakinye nabi cyane, turabareka baronse ama occasions ngashika nkane ari net, nanjye sinumva ibyo ari byo. Mugabo nibaza yuko mbwa muri deuxième mi-temps twashoboye gukina nk'uko twabishaka, turababwira ati bakine, turababuza gukina, turabatsinda hakiri kare, turasubira turongera n'icya kabiri n'icya gatatu. Nibaza ko mu gice cya kabiri niho twakinye nk'uko nashaka yuko dukina, naho bitari 100%. Mugabo nibaza ko deuxième mi-temps iyo twakinye neza bapise byose kandi turashobora gutsinda ibyo bitsindo bitatu. Twabonye mu mpera z'igice ca mbere mugombora umukinyi, bitari bimenyerewe cyane. Ese umukinyi yari bagize akabazo, yari système ya coach, byari bimeze gute? Bijya n'ibintu bisanzwe, ahubwo nari namutebeje gato. Mugabo umuntu yaciye avuga ati reka turabe uko bigenda, hanyuma turamukura mu bijya n'ibisanzwe. Hari n'uwo bagomba araheza iminota 5, 10, bijya n'ibintu bisanzwe rwose. Nibaza ko no muri mi-temps wabonye ko twakuyemo abashika batatu, bane, hanyuma kuko ntibariko barigeza nk'uko wabivuze ati uko nari nabasabye, ntabyo bigeze bakora neza 100%. Twaciye tuba obligé yo kubakuramo, hanyuma binjiye muri deuxième mi-temps mubonye ko bashoboye kubikora, hanyuma turaronka intsinzi. Turavye nyene bariko baritwara, na cyane cyane abakadi mu kibuga, vyagaragara ko bariko baratera imipira umusatirizi wawe, ndavuga Kireko, avyitwaramo neza. Eske uburyo Kireko yatsinze muno munsi ni integuro wawe umaze iminsi utegura mu entraîneur? Bon, nibaza ko Kireko ni umukinnyi afise expérience, ni umukinnyi afise expérience ashobora kubwira n'abandi mu kibuga. Nibaza yuko ni umuntu yahora atsinda iyo n'ama équipe yose yaciyemo. Nibaza ko na expérience afise, ama occasions yashoboye kuronka, yagize placement nziza, hanyuma aratsinda. Ni expérience gusa, kuko hariho abandi baronse bakagira. Nibaza ko ari expérience yiwe yatumye turonka intsinzi uno munsi, yadufashije rwose. Ihangiro rya coach iyi saison dusa n'abatangiye ni yahe? Ngo nibaza ko saison iheruka twabaye aba kabiri. Ico kibazo nama nacishu. None iyo mu ishuri umwana yabaye uwa gatatu cyangwa uwa kabiri, ico papa we wamusaba ni iki? Nuko kwegera imbere cyangwa agafuma aguma kuri icyo kibazo cya kabiri, ntaje munsi cya kabiri. Urumva nivyo badusavye muri équipe, turasavye Imana izo bidushitseko. Twabonye umukinyi benshi bamenyereye bazi ku izina rya Zigizigi n'umusi ntiyagaragaye mu rukino. Eske yabagize akabazo, bimeze gute bya Zigizigi? Digidigi yarababaye, dufite abakinyi benshi bababaye. Digidigi yarababaye, hari n'uwundi twakuyemo muri mi-temps yakinye kuri half droite, nawe nyene yaragwaye. Hari n'uwundi twinjije ujya wa Madrid, ujya kurya yaragwaye, mugabo urabona ko yavyigejemo neza. Dufite abakinyi bashika nka batandatu bagwaye, urumva, mugabo bose n'abandi babasubiriye bitwaye neza, turashobora kuronka amanota atatu y'uno munsi tuba tuyakeneye gose. Nine Sports TV.